Vete amici et amicae quae et qui linguam latinam discitis et amatis. Hodie loquemur de locutione qua est Aegypti nuptiae, quid oxibibult. Aegyptus ubi est Aegyptus? Aegyptus in Africa est. Sed olim antiquis temporibus rex Aegypti erat nomine Aegyptus, rex Aegypti Aegyptus nominabatur, et ei erant quinquaginta fili. Non unum filium habebat, non duos, non tres, sed quinquaginta. Quinquaginta filios habebat Aegyptus. Erat etiam Danaus. Danaus erat rex Libiae. Ei non erant quinquaginta fili, sed autem quinquaginta filiae ei erant. Ergo, Danaus rex habebat quinquaginta filias, rex autem Aegyptus quinquaginta filios habebat. Est fabula, quae non narrabo hodie, secundum quam fili Aegypti et filiae Danae matrimonium inter se celebraverunt. Filiae nupserunt filis, et fili uxores duxerunt filias Aegypti. Matrimonium sive nuptias celebraverunt. Nuptiae enim sunt matrimonium. Matrimonio vir et femina fiunt maritus et uxor. Matrimonium sive nuptiae sive coniugium, dicitur. Ergo, hoc dicit fabula, sed postea quid accidit? Filiae Danae improbae nolentes viros maritos habere, quid fecerunt? Noctu jugulaverunt quinquaginta maritos, id est collum obtruncaverunt, capite? Et nec haverunt maritos. Ergo, quid significat Aegypti nuptiae? Aegypti nuptiae est aliquid inauspicatum, est res infelix inauspicata, quae non bene sed male cedit, sicut nuptiae inter Danae filias et Aegypti filios. Aliquid inauspicatum, aliquid parum felix, parum laetum exitum habens. Vobis praebiam exemplum. Amicus quidam meus mi dat donum quinquaginta nummos, europaeos dicamus. Et ego laetor, ego gaudio, quoniam amicus mi dedit quinquaginta nummos. Sed postea invenio illos nummos non esse veros, sed falsos. Et cur amicus mi dedit illos nummos, quia volebat ulcisci mei, quia putava me aliquid mali adversus se fecisse, et vult ergo ulcisci, vult poenas capere de me. Ergo non fuit verum donum, fuit malum donum. Ergo Aegypti nuptiae etiam dicitur de rebus quae videntur bonae, quae apparent bonae, sed malae, improbae sunt. Sicut ille ecus Troianus videtur donum, sed vertitur in malum. Sicut quinquaginta nummi quos amicus mi dedit. Ergo hoc significat Aegypti nuptiae celebrare. Significat aliquid inauspicatum, vel impellicem agere. Bene valete, amici, et in proximum!